Lan. Kemana? Di sini lu, ngapain? Bakso. Kenapa, Mang? Kok mukanya sedih amat? Eh, gue mau ngomong sama lu nih ya. Mau ngapain, Bang? Jangan sampai nasib lu seperti incing lu si Rokaya. Kenapa emangnya, Mang? Lu tahu kan gua, sama si Rokaya tuh pacaran sudah 6 tahun. Tapi secara tiba-tiba gua diputusin. Ah, kayaknya nggak mungkin, Mang. Iya, Bang. Ayo tuh sendiri cing lain. Soalnya dia cinta mati sama Mamang. Nggak mungkin. Iya, gue juga tahu emang si Rokaya cinta sama gua. Tapi uwa lu, Pak Cakil tuh, secara mendadak mutusin gua. Gue sih soal jodoh nggak jodoh sama si Rokaya nggak jadi masalah. Tapi jangan cara mendadak begitu dong mutusannya. Terus kenapa emangnya, Mang? Yang hati gua sakit, lu tahu nggak? Itulah lakinya dihadapin di depan gua. Bagaimana gua nggak sedih? Coba lu pikirin. Mang, jangan sedih gitu dong, Mang. Jadi ikut sedih dong, Mang. Ayo sedih banget. Sakit, hati gua sakit. Sabar ya, Bang ya. Kalau si dia ikut Sabar. sedih. Iya. Mang, balik, Balik, Mang. Hadap dong, hadap sono aja deh. Sini. Iya, Bang. Udah, Mang. Gak usah sedih. Mang Sabar ya, jangan Bang, ikut ya. sedih gitu dong. Kalau sedih, Sabar. ikut sedih. Daripada sedih, bayarin bakso dah. Ah, iya Ya. tuh, Bang. Bakso dua bakso doang, Mang. Ah, baksonya tuh kalau ada tuh makan aja sisanya deh, Bang. Lu tuh sedih tadi apa emang sedih kena pembicaraan gua apa emang gak punya duit makan bakso lu? Dua-duanya, Mang. Jadi, Bang ya. Bang, bayarnya sama dia, Bang ya. Iya, Neng. Ya dah, Bang. Eh, Iya, Bang ya. Double lah penyakit gua. Udah sedih diputusin pacar. Gak punya duit makan aja bakso. Pantes nangisnya serius. Duitnya dari mana buat bayar bakso? Eh, paceknya nggak ngampar gua, tukang bakso gebukin gua nih. Tukang baksonya nggak kelihatan. Emang enak kerjain. Kasian ya. Kok sakit? Sakit perutnya. Iya, sama. Eh, ngapa lu? Aduh, Bang Muluk sakit perut, Mang. Rasain lu ya. Lu yang nipu gua. Udah tahu sakit diomelin lagi. Eh, kan lu tahu, gua lagi diputusin soal cinta. Sekarang bakso gua yang bayar. Alah, cuma bayar dua aja, mangkok aja sih gitu. Eh, bang, Bang. Bayar dulu bang, baksonya bang. Aduh, maaf bang, duitnya nggak ada bang. Duitnya nggak ada bang. Bang, bayar, bang, yang makan buat saya bang.